The 29 Krishnapur Mandal has organized a World Yoga Day program at the playground in Maharani on Wednesday on the occasion of World Yoga Day. The Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma was invited as the chief guest. State BJP Vice President Patal Kanya Jamatia and other executives of BJP were also present. The World Yoga Day is celebrated on 21st June every year. Likewise, every year, this year also, various clubs and organizations has taken an initiative and conducted a several programs on the occasion of World Yoga Day. Similarly, the 29 Krishnapur Mandal has organized a World Yoga Day program at the playground in Maharani on Wednesday on the occasion of World Yoga Day. The Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma was invited as the chief guest. State BJP Vice President Patal Kanya Jamatia and other executives of BJP were also present. Jar netritwe biswani joto jagaono Modijini tini 9 bosoro tini International Yoga Divas wng tongo. Tini 29 Krishnapur Mondolni uddoge tini Maharanipur school ground o chwng tini joto ani logi karjokortarok tongo. Tei chini TRPC ni chairmanship Patal Kanya, Miss Patal Kanya Jamatia tongo. Chwng tini jotono ek songe o India fit, sori fit, mane joto body fit, jotono fit. Aboni bagwino Modiji sao je nije fit, tarpore jotono fit. Aboni bagwino tini bini netritwo o sara biswo o tini joto jagao no tini yoga divas wng tongo. Tei jotono mwtwi hai din jotono sori chorcha khaio, tei nijino sori chorcha o jotono fit narwkdi Modijini je naharmung, je uddesho mono. Hambai jotono. The Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma and BJP Vice President Patal Kanya Jamatia has performed yoga along with the executives of 29 Krishnapur Mandal on that day. Reported by Hiranmoy from Teliamura, Chini Khorang.